M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye lero Lachiwiri pa 12 August mchaka cha 2025, ndipo mawu a Mulungu a tsiku la lero akufuna kutiphunzitsa tonsefe za moyo wodzichepetsa, ubwino wa moyo wodzichepetsa, kuti munthu amene amadzichepetsa ndi amene Mulungu amamudalitsa ndi kumpasanso zinthu zochuluka. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Deuteronomo mutu 31 ndime ya 1 mpaka 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick Bezele kuchokera ku St Pius X Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera mutu 18 ndime ya 1 mpaka 5. Tsawerenga ndime ya 10 kupitiriza ndi ndime ya 12 mpaka 14. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Limbani Kasim kuchokera ku St Peters Utale 1 Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Deuteronomo. Pa nthawiyo Mose adapitirira kulankhula ndi Aisraele aja kuti, Tsopano ndili ndi zaka 120, ndipo sindingathenso kukhala mtsogoleri wanu. China nchakuti Chauta adandiwuza kuti Yordaniyu sindidzamuwoloka. Mwini wake Chauta, Mulungu wanu, ndiye amene adzakuperekezeni ndi kuwononga mitundu ina yonseyi, kuti inu mukhale m'dziko mwao. Yoswa adzakhala mtsogoleri wanu, monga momwe Chauta wanenera. Chauta adzaononga anthu amenewa monga momwe adaonongera Sihoni ndi Ogi, mafumu a Aamori, pamodzi ndi dziko lao. Chauta adzakupambanitsani, ndipo adaniwo muzikawachita zomwe ndakulamulanizi. Khalani amphamvu ndipo mulimbe mtima. Musawaope anthu amenewa, musachite nawo mantha, chifukwa Chauta, Mulungu wanu, adzakhala nanu. Sadzalola kuti mulephere, ndipo sadzakusiyani. Pomwepo Mose adaitana Yoswa pamaso pa Aisraele onse, ndipo adamuuza kuti, Khala wamphamvu ndipo ulimbe mtima. Ndi iweyo amene udzatsogolere anthu awa ku dziko limene Chauta adalonjeza makolo ao. Ndiwe amene udzakhazikitsa anthu m'dzikomo. Chauta mwini wake adzakutsogolera, ndipo adzakhala nawe. Sadzalola kuti ulephere, ndipo sadzakusiya. Motero usachite mantha kapena kutaya mtima. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Nthawi yomweyo ophunzira aja adadzamufunsa Yesu kuti, Kodi mu ufumu wakumwamba wamkulu koposa onse ndani? Apo Yesu adaitana mwana namuyimiritsa pakati pawo, ndipo adati, Ndithu ndikunenetsa kuti mukapanda kusintha ndi kusanduka ngati ana, simudzalowa konse mu ufumu wakumwamba. Chifukwa chake munthu wodzichepetsa ngati mwanayu, ameneyo ndiye wamkulu mu ufumu wakumwamba. Ndipo aliyense wolandira bwino mwana wonga ngati uyu chifukwa cha ine, ndiye kuti akulandira bwino ine amene. Chenjerani kuti musanyoze ndi mmodzi yemwe mwa anawa. Ndithu ndikunenetsa kuti angelo onse akumwamba amakhala pamaso pa Atate anga amene ali kumwambako nthawi zonse. Tsono mukuganiza bwanji? Munthu atakhala ndi nkhosa 100, imodzi n'kutayika, kodi sangasiye 99 zina zija m'phiri kukafunafuna imodzi yotayika? Ndithu ndikunenetsa kuti atayipeza, chimwemwe chake chokondwerera imeneyo chimapambana chokondwerera zina zija zimene sizidatayike. Chonchonso Atate anu amene ali akumwamba safuna kuti ndi mmodzi yemwe mwa anawa atayike. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero pa 12 August tikupitirira kuwerenga buku la Deuteronomo limene taliyamba masabata angapo apitawa. Ndipo lero tikuona kuti Mose akuzindikira kuti nthawi yake ikupita kumapeto. Walamulira, wasogolera ana a Israeli pa nthawi yonse imene ali mchipululu. Chasala nchoti awatenge apite nawo ku dziko la chilonjezo. Koma akudziwa kunena kuti masiku a moyo wake akupita kumapeto, ndipo akuyankhula mawu osiriza. Pakati pathu munthu akadwala amatipasa mawu osiriza. Ndikukumbukira ine pamene bambo anga akudwala, kumapeto a moyo wawo amayitana mmodzimmodzi, aliyense amampasa malangizo. Ena amatuluka atakhumudwa, ena amatuluka akumwetulira malingana ndi malangizo amene awapasa. Ndipo ndikukumbukira malangizo amene anatipasa amafotokoza summary ya moyo wanga: izi pitiriza, ndi zabwino, izi zoyipazi uzisiye. Malangizo osiriza. Mwinafunsa kumene kuti kodi niyo mawu anu osiriza azakhala otani? Ndiye tikuona kuti Mose mawu ake osiriza akuoneka kuti akukhulupirira anthu ena, kuti ngakhale ineyo ndikupita ndikumwalira, koma pali ena amene atha kuwasogolera anthu amenewa. Koma choyamba tikuona kuti mawu ake osiriza akuonetsa moyo wozichepesa. Mose akuwauza ana a Israeli kunena kuti ndayenda nanu inde, komatu sindine amene ndakusogolerani, ndi Mulungu amene adadzera mwa ine kuti ndiyende nanu masiku onsewa. Mwina funso limene tingalione, tingalisinkhesinkhe, ndionena kuti kodi inu ndi ine timakhala anthu ozichepesa? Mose akuonetsa moyo ozichepesa pamene akupita kumapeto a moyo wake. Tilipo anthu ambiri amene mwina Mulungu adatisankha m'maudindo osiyanasiyana. Ndife a moderator a parish. Pamene tachita bwino, anthu ena amatiyamikira, ee, mwayendesa bwino. Ife mwazindikire ukulu wa Mulungu ndi kuwauza anthu kuti ndi Mulungu amene watithandiza, timayamba kuzipopa kuti inetu ndimatha kuyendesa mpingo, ndipo ine popanda ine palibenso. Mose akutiphunzitsa chimenechi. Iye akufotokoza momveka bwino kuti abananga inu, Aisraeli inu, sindine amene ndakusogolerani, koma ndi Mulungu amene adandipasa udindo umenewu. Kodi inu ndine timakhala anthu ozichepesa? Tikakhonza bwino mayeso, kaya ndi ku sukulu, ena akatiyamikira, ah, ndimawerenga, timayamba kuyang'ana nzeru zathu. Iyi mwavala bwino, ah, ndimadziwa kuti mundiyamikira, ndipo ndikamenya chonchi ndiye kuti ndidziwa kuti mwatani, kodi mundiyamikira. Mose akutiphunzitsa moyo ozichepesa. Iya, chaka chino mwakolola, zinthu zayenda bwino, m'malo moti tizichepese timati chani? Ah, ndathiratu fetereza okwanira, ndalima nthawi yabwino, ndipo na antchito nawo okwanira, nalemba, nalipira mu nthawi yake, napasa zoyenera kuwapasa. Timayiwala chimenechi, kuzindikira kuti zonse zimene tili nazo zochokera kwa Mulungu, ndipo ifeyo tikuyenera kumuthokoza Mulunguyo pa zabwino zonse zimene amatichitira. Ndipo kuzichepesa kumeneku kumatithandiza kuzindikira mphatso zabwino zimene ena ali nazo. Izi tikuziona moyo wa Mose. Pamene Mose wakalamba, akudziwa kuti mphamvu zake zatha, sangathenso kulamulira, akuchita ngati ma handover, akuwauza kuti Yoswa ndi amene akutengeni ndi kukupitirizani kukulamulirani. Yoswa ndi amene ndithu apitirize kukusamalirani. Kuti pamene ife tazichepesa, Timazindikira mphaso zina zabwino zimene zili mwa ena. Ngakhale mu mpingo mmene munthu amene amazichepesa amadziwa kuti ineyo inde ndikuyendesa bwino, koma kuti zinthu ziyende bwino koposa, awo ndi amene angatithandize, awo ali ndi kuthekera kwakuti, awo ali ndi mphaso yakuti, amene achabwereseni pafupi. Kenaka ife timaona ngati ife akaswiri. Kumeneko ndiyetu moyo wakuzi kuzichepesa kutithandize kuzindikira kuti enanso ali ndi kuthekera kuchita zinthu. Mose akuona kuti Yoswa ndi amene angawapitirize anthu aja kuwasogolera, ndipo akuwapereka m'manja mwa iwo, mahandover. Akuchita ngati akuchita mahandover, kupereka usogoleri wake kwa wina. Ngakhaletu mdziko tikaonesa pakati pathu zinthu zimene sizikuchita bwino padakali pano, nchifukwa choti ena akulephera kuzichepesa. Kuti ndalama imene ikugwa siku ndi sikuyi, alipo ena amene ndithu atha kuyendesa bwino, koma pali ena amene ali mtima wozikuza, akakamira, safuna kupereka mwayi kwa ena. Zotsatira zake zinthu zikupitirira kuwonongeka. Umapusa ndiwe amene uli pasogolo. Tiphunzire moyo ozichepesa. Ati ngakhale mafuta amene sakupezeka pano, kupita pansika lero pa filling station mafuta sakupezeka, ndiye kuti wakapezeka mchigubu 10,000 per liter. Komatu pali anthu ena amene mwina atha kuyendesa bwino zimenezi, zinunso nkumachita bwino, koma chifukwa cha kulephera kuzichepesa kwa anthu ena akuchitisa kuti zinthu zisokonekere. Mose akuzindikira kuti ine nthawi yanga yatha, koma akayang'anisisa akuona kuti Yoswa atha kuchita bwino koposa. Sakubisa, akufotokoza ubwino wa munthu ameneyi kuti ine ngakhale ndikumwalira, musadandaule, alipo Yoswa amene akuthandizeni, ayende nanu. Tiphunzire moyo wozichepesa. Posiriza, Ambuye Yesu akusindika pa mfundo yomweyi kuti kuzichepesa kumeneku kukulira kuti ifeyo tikhale ngati ana. Mwana atu ndi amene amazindikira kupepesa pamene walakwisa. Mwana ndi amene amazindikira kuti izi ndi zoyipa, ndisachite. Mwana ndi amene amazindikira kubwerera kwa bambo ake kukalapa. Ife tonse tikuyenera kuzichepesa ngati mwana. Kodi inu ndine kudzera mmoyo, makamaka m'mawu a Mulungu alero, Yoswa akutiphunzitsa chimenechi, akutithandiza chimenechi, makamaka kukhala anthu ozichepesa, ozindikira kuti zonse zimene tili nazo nzochokera kwa Mulungu ndipo zimabwerera kwa Mulungu. Kuti usogoleri uyende bwino pakati pathu, kuti tiwatumikire bwino anthu pakati pathu, tikuyenera kukhala anthu ozichepesa. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.